peth gore am Gymru yw ei phobl. Y bobl sydd wedi ein meithrin ni, ein siapo ni, ein caru ni, a maen nhw'n bwysig i ni. A'u dyfodol nhw, a'u gobeithion nhw, a'u breuddwydion nhw. Dyna pam mod i mewn gwleidyddiaeth. Pobl. I fi, pwy ydw i heddiw? Oherwydd o ble des i. Mae fy stori i fel eich stori chi. Teulu dosbarth gweithiol, prydau ysgol am ddim, a mam sy bellach yn gofalu am fy nhad yn llawn amser. Yn fy rhieni, wy'n gweld argyfwng mewn gofal cymdeithasol. Yn fy mab, wy'n cael fy ngyrru i weithio'n galetach i greu ac i fuddsoddi mewn system addysg orau'r byd i'm plant. Wi eisiau i bob plentyn yng Nghymru gael y cyfleoedd ges i, ac i gyrraedd eu potensial o ble bynnag maen nhw'n dod. Ble bynnag wy'n gweld angyfiawnder, fe wna i siarad ar eich rhan. Achos dyna beth wi 'di wneud eriôd. Dyna pam wi'n gwneud be wi'n gwneud bob dydd. Nid yw'r Gymru i ni'n byw ynddi heddi gystal ag y galle fe fod. Mae'r Blaid Lafur a oedd ar un adeg yn sefyll lan dros deuluoedd fel yn un i, bellach wedi'n gadael ni lawr. Maen nhw wedi gadael ein gwasanaeth iechyd a'n doctoriaid a'n nyrsys i lawr. A'ch teuluoedd chi sy'n gorfod aros yn hirach na disgwyl am driniaeth i achub eu bywydau. Nhw a staff ar y rheng flaen sy'n gael eu dal yn ôl gan weinidog iechyd sy'n gwadu maint y broblem. Maen nhw wedi methu â chael ein plant i'r un lefelau â Lloegr, yr Alban a Gogledd Iwerddon mewn llythrennedd, rhifedd a gwyddoniaeth. Bydd y Gymru newydd dan arweiniad Plaid Cymru yn dod â chyfleoedd newydd i'n pobl ifainc ac urddas i'n henoed. Cymdeithas sy'n caniatáu i bobl gyrraedd eu potensial ym mhob cam o'u bywydau. Y'n ni gyd yn gwybod taw dim ond ni sy'n mynd i greu y dechrau newydd sydd ei angen ar ein gwlad, yr arweinyddiaeth newydd, y gobaith newydd, y Gymru newydd. Dim ond ni all wneud i hyn ddigwydd. Pobl Cymru. Dim ond pan fydd Cymru yn canfod ei llais y daw newid. Lle mae'r pleidiau eraill yn rhoi Cymru yn ola, bydd Plaid Cymru yn rhoi ein pobl yn gynta. Ein mame, ein tade, ein merched, ein meibion. Achos ein dyfodol ni yw e. Mae newid yn bosib. Mae newid yn dod. Ac fe enillwn ni hyn gyda'n gilydd, drwy bleidleisio dros Blaid Cymru.